Aqyawfmaf naqba tiq keuvler-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq, heu-aq tsawrhaqzaq-euq khanqsaer mae, tsawrhaqzaq-euq bifnyaf mae, arlawq tsawrhaqzaq-euq tsawrganr mae, tsawrhaqzaq huiqlar manrlar-euq laer heugar nae daeqdzaq-euq mae. Aerkhawf ni, khoerngae yaq lafkhoer Geuperliq laer kur-eu saqlaq lor tiq ghaq jawr nga, Miqyaer gharduq gar mr-a. Arlawq heughaq jov-aer-euq nga laer mar-iq, bala nawqtaeq keuvler ngae, arlawq, 1969 khof bar tiq 20-anr bala shiqsiq-anr khoer ngae maqngeur. Khoerngae nan laqkhaq caer dzaeqdzaeq arnan maqngeur. Teunavmq tser laqkhaq caer arnan tiqnan jav yaf. Khoerngae nan Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav daefle-eu arnan mae. Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav daefle-eu arnan khoernan-aq, tsawrhaqzaq dawqtawvluf laqkhaq caer-eu arnan pyeuf-eu mae laer heulof-aer aer-euq mae. Saqlaq lor-eu ghaq deuq Miqyaer duq gar mr-eu heughaq ma-iq, shiqshaq jir bawdzer nae haw-eu lef-eu nar-iq, sanqpaq-eu ghaq nae aer-euq heu-aq, aqyawfmaf mirkhanq cawq navmaqtser ganr dzaeq ma. Aqjeq mirnae tiqkhanq mqdav keuv-aer siq bala aqyawf jeqhu dav keuvler nya dzaeqdzaeq ma. Technology tsawrganr gur dzaeqdzaeq lar-euq ma. Aerkhawf ni-aq, saqlaq khoerghaq aer-euq nar-iq maqngeur-a. Aqjeq mirnae maqngeur-a laer aer nar-iq, aqnymr aqduimaf 1969 khof nae iqnan keuvni narkhan nar ghof haw ngae, aqyuif aqnyir deuq, iqnan keuvni narkhan nar ghof haw ngae, heu armyav khof, heu armyav khof kar-ir-euq nga. Arlawq, aryar khof mqbyan lar-euq siq, ngaq 66 ngar mqbyan lar-euq siq, tsawrhaqzaq bala dav keuvler nya-eu. Aqnymr-anr bala dav keuvler nya-eu mirkhanq kof khanq jav lar shaw mae. Aqmeqlika taef maqngeur-a. Tiq ghaq tiq khanq dir khanq laer taeluf mae. Aerkhawf ni-aq, 1969 khof nae iqnan keuvni 2022 khof-anr aqduimaf narkhan nar ghof haw ngae, tsawrhaqzaq yawganr ma laer, arlawq, tsawrhaqzaq laqkhaq caer ma laer aer-euq arnan khoernan nae danqbae nae sawr davlef ngae, mirkhanq aqgeujeq parlar nga. Mirkhanq khoertav aqgeujeq lanqlar. Mirtsaq tanqkhawr heusiq-anr muiq-eu jeq aqgeujeq dovlar. Yawnya nga laer muiqlar paq-aer, tsawrhaq heulof nyalar heulof ganrlar baqdanae, tsawrhaqzaq-anr gardanr heulof tsoeqler nga. Mirtsaq tanqkhawr heusiq-anr heulof lavsav nyalar nae heulof muiqlar nga laer mawrlar-aq jeq jav. Arlawq, mawrlar-aq jeq-aq, tsawrhaqzaq teu daefmuiq lar nga laer hawmawr taef, tsawrhaqzaq ganrlar nga laer hawmawr taef. Aerkhawf ni-aq, mirtsaq tanqkhawr heusiq-anr muiq nga laer aer paq tiqjeq maqjav. Cawv-ir jeq nawr ghawqmyani jav nga. Cawv-ir jeq ghawqmya jeq jav nga. Aqjeq mir tov aer nga, aqyuif aqnyir deuq, hawsher nawr aqnymr tiqkhanq tirkhanq deuv, arlawq, tiqkhanq tirkhanq yawnya byaq-eu, mirkhanq tiqkhanq saq-aer tiqkhanq tsawrganr anr-anr-aer maqpur janr-eu, khoerngae ba maqpur ghae mqbeuv maqsiq taef-a siq. Maqngeur nar maqpur ghae tsawrhaq tsov taeq nae biqnya taef-a siq. Maqngeur nar maqpur pur ma mqbeuv beuv ma ghawqnya awqmanr mqbeuv kaq nya. Arlawq, beuv khoer-aq, 5 kilo, 10 kilo, 50 kilo, 100 kilo khoer-aq kaq dzaeqdzaeq sawr-eu mae. Aqnymr-aq, arpar kilo taef-aer maqngeur, armuir kilo ni beuv nyani mqbeuv dovlar shawq. Heugar jawr nar, heu kheuf nae beuv haw maqngeur, toeq toeq nae beuv. Arlawq, tsawrhaq ardzer nyalar-eu baqdanae, teumirnae tiqkhanq tirkhanq arjeq arpyar taq-eu haw maqloq. Arlawq, myavnuiv tiq nuiv nuiv taeq-aer nae miqbeuv mawf-eu haw maqloq. Tiqjeq maqloq-a. Aqbar-anr gar toeq nar-aq ngae. Arlawq, jeq maqjeq heugar nae jeqha meuq bi beuv le, jeqha meuq aqgeu nymr beuv le. Arlawq, aqgeu tu beuv le. Paeqtir khoer yur nae dawqtiq-anr yur nae gar toeq taf nar ba pawv laer ga-ir. Aqyuif aqnyir deuq, zawrguv lar paq-aer, heughaq tsawrhaqzaq-euq yawnya mae. Heughaq tsawrhaqzaq-euq yawganr mae. Baqlanr le dav nya-eu zawrganr. Teumirnae maqpur maqsiq. Heu aer ma, heugar jawr nae Aqmeqlika mirkhanq-anr beuv nya. Heujir ni zawrganr. Heu yawganr baqdanae tsawrhaqzaq-anr muiqdzaeq jeq dovlar, yawcawv jeq dovlar, tiq ghaq tirghaq saef-eu jeq jawrlar, tiq ghaq tirghaq tiqkhanq tirkhanq deuvdzaq-eu jeq dovlar. Aqyuif aqnyir deuq, Miqyaer ardanq bae ngae, mq hawr mir dawqtawvluf bae-aer nae tsawrhaq bae-awr, kof nan byanni yawqjeq nav bae jir-eu taf nar-iq, Miqyaer aqyawf nae bae-eu jeq-anr hawngae nuikhanr zawr shir-aq jeq, zawr muiq nga laer Miqyaer jaceuq-a. Miqyaer nae bae-eu jeq zawr muiq nga, zawr jaq nga laer jaceuq-euq mae. Khoeruqtaf tsawrhaqzaq-anr jir nuikhanr zawr shir-awr nae, aqyawf nae khar bae-eu jeq dawqtawvluf tsawrhaqzaq-anr anaeq-awr nae nawmaf hawlanr de laer jeuqle ovle ni yawmuiq paq-aer hawlanr lavsav heulof aernaeq-euq mae. Aerkhawf ni iqnan tsawrhaqzaq Miqyaer-anr laeq-ir-awr nae Miqyaer nae ghawq-ir-awr iqbax mr-eu taf nar-iq, aqjeq pyeuf-ir nga. Aqyuif aqnyir deuq, naef saqdaq aqlaf lafkhoer anr laer shawq-aq, naef saqdaq keuka lavcawv-eu jeq keuka pyeuf-ir shawq-aq, tsawrhaqzaq-anr tsawrganr bifnaeq-eu teu jir ni lavcawv-eu jeq pyeuf-ir shawq-aq. Aqyuif aqnyir deuq, aqnymr dzardof jaghaq janrdov khoerngae ba yama laer aer nga lawr, yama teu nar ghaq jaghaq nga. Zanrsanrkhof-euq maqbanq, lmqsiq yawqgar nav, myawq khar mr yawqgar nav teudui dui bi dawr nga. Caerpir kavsawq 100 kilo khoer dzae dav nae baf can nya ghaq khavlar baqdanae, aerdov ma yama teu aqjeq mir yabar laer par pyeuf-ir. Heujir ni yawganr tsawrhaq nae janr pyeuf-eu mae. Arlawq, kemi dzaw tsawrhaq nae, sanqbof dzaw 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 nae kemi dzaw tsawrhaq, kemi dzaw aqgeu jeq janr-a. Kemi aernar heujeq heujeq yurgawv-awr nae hurjeq-anr lavsav-eu, hurjeq hurjeq yurgawv-awr nae hurjeq bidov lar-eu, hurjeq bi taqler-eu maqngeur nar hurjeq bi cawv-ir-eu. Arlawq, yawcawv hawr nae lavmuiq-eu, lavcawv hawr nae lavmuiq-eu garma nyiq kanr dan. Lavcawv aqsurghaq garma naef saqdaq nae tsawrhaqzaq-anr bif-eu nuinoeq mae. Lavsav aqsurghaq-eu nuinoeq-a, Miqyaer-anr tsaqler ni-euq nuinoeq pyeuf-eu mae. Aerkhawf ni-aq, jaghaq janrdov teu tsawrganr zawr nya-eu tsawrhaq, tsawrganr zawr nya-eu tsawrhaq, sanqbof zawr dzawrgur-eu tsawrhaq, yawnya ma laer noeq-eu tsawrhaq, khoerghaq nae janrdov-eu mae. Jaqghaq yawmuiq gar nae yawcawv jeq janrdov-euq tsawrhaqzaq-anr lavcawv-eu teu baqdanae aqyuif aqnyir deuq, mirtsaq tanqkhawr heusiq tsawrhaqzaq nyalar-euq baqdanae, bala-anr dav keuvler nya-eu baqdanae yawmuiq jeq maqjav, yawdoer jeq daer javlar-euq mae. Mirkhanq yawqkhanq navluf tsawrganr anr-eu mirkhanq deuq nar-iq aqjeq laeqhmq luf nga laer mar-iq, maqpur laeqhmq luf mae. Maqpur maqsiq laeqhmq luf mae. Maqpur maqsiq laeqhmq-eu khoer-aq, aqgeu jeq maqpur maqsiq nga. Aqnymr-euq maqpur maqsiq hawr ngae laer maqdur-a. Lafkhoer miqsiq maqanr nga. Lawq, lafkhoer nar dzardov-eu saq anr nga, aqyuif aqnyir deuq, dzardov saq. Dzardov saq anr nga. Miqsiq nae maqbeuv zaw hawq jeq maqngeur. Aerkhawf maqpur siq beuv-aer nae tsawqpav lar-eu taf nar, jaqlaer gar baw keuv-aer nae saq hawr ha ir keuv gar-euq daef-eu jeqzaq hawr nae daef-eu sanqlanq dar tsawrhaq jircu lof shirjir shaw-iq mae. Heunav nyi tsawrhaqzaq nyalar-aq, lavcawv gharduq heunav nyi nyalar-aq. Teu baqdanae 1969 khof-eu nae iqnan keuvni tsawrhaqzaq yawqnya ma laer yawqhar yawqha jaceuq-eu teu, yawqhar yawqha lavsaef-eu nyalar-aq. Aqjeq mirnae naef saqdaq aqlaf lafkhoer anrler shaw baqdanae, teumirnae keuv Peqliq saqlaq lor heughaq Yeqsur Kali daefle-euq teu taef-aer tsawrhaqzaq dawqtawvluf laqkhaq caer-eu garkawv pyeuf-eu mae laer heulof aer-eu mae. Aqjeq mirnae nar-aq, iqnan nawr hawr ngar heugar jawr-eu heu Yeqsur Kali baqdanae jawr le. Iqnan nawr hawr ngar heu parlar-euq heu Yeqsur Kali baqdanae parlar le. Ngar yawqjawr nav ngar sarkir kamq ma. Yeqsur maqsiq nya lawnmr-aq, ngaq-euq tsawrmyanr aqsaq laf arsanr laer maqza kur-a. Tanrjoe arsanr laf maqngeur nar, smrkhoeq arsanr laf maqngeur nar, hawq ni-aq, tsawrghof arsanr laf, aqdzawq argan arsanr laf laer aqcawq nae khoerza bi kur-a. Saqlaq arsanr laer maqza bi kur-a. Aerkhawf Yeqsur Kali-anr siqnya lar-euq baqdanae iqnan aqjeq yawmuiq yawmuiq pyeuf-a. Arlawq, aqdui heuzir baqdanae aqcawq gharduq jir ni guiqlanq pyeuf-a. Arlawq, aqdui tiq ghaq-eu baqdanae aqcawq jir ni Miqyaer ghawqmya ghaq siqnya lar-a. Siqnya lar-eu taef-aer maqngeur, yawcawv tsawrhaq ghawqmya ghaq parlar nya. Heugar tu, yawkhof shaqyaer jir yaeq dzaqdzaq-aer, yapir yama dawrdawr, arjeq lawr, yawqhar yawqha tsawrhaq lof maqdur ni daef pyeuf-eu tsawrhaq ni aqjawr dur. Iqnan nawr parlar nya-eu teu Yeqsur Kali baqdanae parlar nya-euq mae. Ngaq cawq ghawqmya jawr le, yapir darnymr, arjeq bae nae gar mr-eu, arlawq, tavciq ler-anr yapir darnymr jir tiq nymr janr taq ma. Ngar tavciq ler nyiq jeq mr taq le, Jarlif dzawrnymr tiq nymr ma-iq, yapir darnymr tiq nymr. Khoerngae ba maqir daef jav-eu Jarlif dzawrnymr khoer-aq tavciq ler-anr jav-ir-aq nymr 10 khof dzaeq-ir shaw mae. Aqnymr keuvni 40 ghaq dzae dzaw luf-aq, yawkhof nav yasiq-eu-anr, khoer-euq gardzer yapir darnymr tiq nymr gar janr taq-euq, yapir dawr-eu tsawrhaq ardzae jawr nga laer. Aqnymr-euq yapir dar-eu tsawrhaq 27 ghaq jawr. Arlawq, ghawqmyani maqhageuf peuq. Aqjeq mirnae yapir dar le-eu tsawrhaq teu, ardzae dawrdzov dzeur taq-awr nae, ardzae dawrcawv dzeur taq-eu nar-iq, tsawrhaq oeq ghaq ngaq lavsav, aqyawf oe-anr baebae ngae, oeq ghaq ngaq maqngeur nar aqyawf maqbae ler-a. Aqyawf teuvlar ngae maqdawq bae coer-a. Ghawqmyani oe-anr taq nar yawoer deuq maqghaq ler-a, saqlaq deuq maqghaq ler-a. Arlawq, yapir dawr-eu zaq nae, yapir dar naeq-eu baqdanae, yapir dawr-aq nae-awq bi diq haw le ngar. Uq-ir taq nae tiqjeq, aqyawf siqnya nae diq mq ngar. Dawqdawr ter ter teu ghawqmya gar bi ter zawr, uqpaef bi paef dav haw. Arlawq, heu aqjeq mirnae aqyuif nyir deuq, aqduimaf yawnya mirnae maqngeur, Miqyaer yawnya mir-aer, Yeqsur Kali yawnya mir-aer, Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr bi parlar nya-euq mir-aer, aqdui daefzir heulof parlar nya-euq baqdanae, Miqyaer baqdanae Miqyaer nuigaq aqdui lafkhoer maqanr lawnmr aqjeq poeq arlawq, aqjeq poeq, dawqdoer aqjeq poeq taf-eu uqpaef ngar dzaq jur janr nar bi paef dav nmr. Arlawq, aerkhawf aqyawf maqsiq nya, aqyawf bi parlar nya gharduq tsawrmyanr nae tsawrhaq heudeuq heulof daefcawv taf heudeuq parlar shaw-eu, parlar shaw-awr nae, Yeqsur Kali-anr siqnya lar ngaejawr, aqyawf-euq yawlaeq mawrler-awr nae, arlawq, Yeqsur Kali jawrgar uqkeuv lar ngaejawr, aqyawf-euq zir khoer aqcawq gharduq guiqlanq pyeuf-eu tsawrhaq par pyeuf-ir mae, aqyuif aqnyir deuq. Teumirnae, saqlor ghaq aer-eu Yeqsur Kali daefle-euq khoer ngae nan daef-aer tsawrhaqzaq dawqtawvluf gharduq laqkhaq caer-eu jeq pyeuf-eu mae laer. Nymr aqduimaf Jarlif tiqdeuv narhaq kar-eu, Jarlif heudeuv lafkhoer aqduimaf anr-ir kar-eu aqjox-aer laqkhaq caer-eu dawq nga laer tiqpov par narhaq ma. Lurkaf sanqbof yawhuiq 2 nyir 8 nae 20 keuv saqlaq yif tiqpov gui naeq-a sher. Lurkaf sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 8 nae 20 keuvni lawr. Mirkhanq khoerkhanq-anr jawr-eu yawr bo tsawrhaq tiqdeuq yarpeuq-anr yawr bo yaf-euq mae. Mqtav ghaqkhaer tiq ghaq aqyawfmaf jawrgar dovle-awr, Sanqpaq Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer aqyawfmaf-euq tiqjawq byale-euq mirnae, aqyawfmaf guvdui dui-ir-euq mae. Aerkhawf, mqtav ghaqkhaer khoerghaq aer-eu, Taqguv. Aqjeq mirnae aernar, tsawrhaq dawqtawvluf laqkhaq caer duidui lar paq-aer ghae-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq nawmaf-anr ngar tsafgaq le-euq ma. Iqnan Daqbir-euq meuq lafkhoer nawmaf-anr kakhof-eu ghaq pyeuf-eu Sanqpaq Kali daefle-euq mae. Aqyawf daefle-euq sarkir heulof-aer jav taef-a. Zaqnanq-anr builoq loq-awr mawrner khawrlawq-eu lafkhoer ciqyuf taq-eu gar nawmaf yamawr taef-a. Japyuq ni mqtav ghaqkhaer khoerghaq naeq-aer mqtav ghaqkhaer baqma purjeq-aer dovle-awr, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq heulof-aer car-eu mae. Mqtav yawgor jawr-eu Miqyaer-anr yawshaef khanqsaer huiqluf-ur. Mirtsaq tsawrhaqzaq deuq-euq lafkhoer aqyawf nuikhanr shir-eu deuq-anr nuisar za-eu jeq uqluf-ur. Mqtav ghaqkhaer khoerdeuq mq-anr davghof ler dzeur ngae yawrbo deuq tiq ghaq tirghaq aer-eu, Aqduimaf Baeqlaeqhaeq meuq-anr le-awr, Sanqpaq Miqyaer nae aqdui-anr aernaeq laf-euq jeq-anr haw-ir kar-euq khoernar, aqyawfmaf yawkawr-aer ir-awr, Maqli hawr-eu Yorsaev aqnyaf-anr mawr-awr, zaqnanq-anr mawrner khawrlawq-euq lafkhoer ciqyuf taq-eu gar yamawr-euq mae. Aqyawfmaf khoergar yamawr ngae, zaqnanq khoerghaq-euq garkawv mqtav ghaqkhaer nae aqyawfmaf-anr kharaer naeqlaf-eu jeq dzawrmaeq naeq-euq mae. Yawrbo deuq aer gar kharza gaq-euq tsawrhaq dawqtawvluf zanqdui dui ler-euq mae. Maqli-aq, garkawv khoerdeuq dawqtawvluf juir taq-awr, nuima lafkhoer sharnoeq sharnoeq-aer jawr-eu mae. Yawrbo deuq-aq, aqyawfmaf nae kharza gaq kharza mawr-eu jeq dawqtawvluf-eu gharduq, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq carcar-aer ghof-ir-euq mae. Yawqjeq navluf mqtav ghaqkhaer nae kharaer naeqlaf-euq lof-aer pyeufluf gar aqyawfmaf yamawr duq yaq-euq mae. Christmas aryamq, Christmas aryamq laer aernar, aqduimaf myavjeq noeqmawr-a. Tiqghaq navnav nar-iq, lafsawq noeqmawr, tiqghaq navnav nar-iq, byawq nga mov-a gar noeqmawr, garnyae nyae-aer dawqcar car gar noeqmawr. Nar tiqghaq navnav nar-iq, heulof uiqler bymr-ler gar iqnan-anr dzaeq 32 pu byanni aqduimaf uiqler taq laer aer mya lawr. Aerkhawf myaq ngaejawr aqduimaf Christmas heu aqjeq mirnae janr-a laer, Christmas-euq par eq ghaq-anr aqduimaf ngaer shaw-aq. Yawsanr ghaq-anr aqduimaf ngaer shaw-aq de. Yawsanr ghaq-anr, Christmas-euq yawsanr-aq Yeqsur Kali mae. Yeqsur Kali-aq Miqyaer nae tsawrhaq-anr bifnaeq-eu lafsawq pyeuf-eu mae. Lafsawq nawr yur haw maqlor. Lafsawq myavjeq lafsawq jav nga. Aqduimaf Christmas ngaq yawqghaq nav tiq ghaq tirghaq lafsawq bif mir-a lawq. Ngaq irkanr jir ni lafsawq tiqdeuq maqtaq ma. Ghoeq hmq tser hmq byanlar-eu jeq-aq, iqnan keuv maqpaef-a siq ngar Christmas dzeur nae paef laer ghae de-a lawq. Lafsawq myav jav. Lafsawq bif heu lafkhoer lafsawq tov mar-iq nawr lafsawq myavni za lafkhoer, tsuiqnui khawf lafsawq armyav hmq za haw-a ngir, arnav muiq-eu arnav poeq za haw-a ngir. Aerkhawf Miqyaer nae bifnaeq-eu lafsawq khoer hmq maqza nar nawq-eu zir-aq smq-ir-a de. Aqcawq cawv-awr ghae lafsawq tiqpov nav aqduimaf-anr lafbaeq bifnaeq laf. Heujir ngaq Christmas lafsawq mae lafbaeq heu baeq-a lawq. Nar tiqpov nav shirlanr dan baeq nae bifnaeq laf. Ghawqmyanrni javni tiqzir hawq nya jeq hmq nyani yawmuiq lafsawq myavjeq jav. Aerkhawf lafsawq tiqjeq navnav tiq-aer khaeq taef-a. Kaqmur toev nae lafsawq bif-eu khoer dzaq nar jir, aryaer zawr muiq ha zawr taev ni bafnaeq-eu lafsawq khoer tiqkhaeq hawr haw nar ni shawq nyoeq-ir shaw bafdzae-ir ghawqmyanrni maqkaq ma lawr. Lafsawq tiqjeq nav beu. Aerkhawf ni aqyuif aqnyir deuq, Miqyaer nae bifnaeq-eu lafsawq heu maqmaq maqbi zarzir zif-a. Teumirnae nawq-eu zir lafkhoer nawr Miqyaer nae bif-eu lafsawq heu maqza maqghae nya de. Heuzir lafkhoer yawqnan nav zmq-eu, Miqyaer nae bif-eu lafsawq heu-aq Yeqsur Kali mae. Nawq-eu zir lafkhoer Yeqsur Kali bifnaeq-eu mae. Yeqsur Kali nawq-anr yawqnan nav loq-a. Yawqnan nav nawr khar loq ngae guiqlanq shar nya. Yawqnan nav nawr khar shaq ngae aqyawf tanqshar nya. Nawr khar loq-eu jeq aqyawf cawba nya cawpir nya. Nawr khar ir gar lar khar lar gar aqyawf nawq nae caw tae nawq nae jawr. Teumirnae Miqyaer bifnaeq-eu lafsawq heu nawq-eu cawq nae nawq-anr bif-eu lafsawq navmaqtser zawr muiq-a, gardanr zawr tsoeq-a. Heuzir lafkhoer maqshir tiqzir nawr maqshir keuvni yawqnan nav, yuf ngae maqaer, nuir ngae maqaer, ir ngae maqaer, lar ngae maqaer, jawr ngae maqaer, sharnoeq sharsawr ngae maqaer, yawqjawr nav-awq nawr zmq ngae maqjir-a. Khoernav maqtser, Yeqsur Kali-eu nawq-anr bifnaeq-eu dzaq-ir lafsawq tiq hmq par jav. Mqmaq maqbyav zarzir aqyawf shir-awr nae ghofdaef lar-euq gar ghoe-awr nae nawr kakhof jeq za. Sanqpaq Yeqsur nae nawq-anr bif-eu kakhof jeq za-euq lafsawq heu hmq nar aqjeq-a laer ma. Heuzir taef maqngeur. Nawq-anr heuzir taef kakhof-eu maqngeur. Aqkar karzir jir nae kakhof-a aqyuif aqnyir deuq. Heuzir lafkhoer kakhof-eu heu aqjeq-a. Aqduimaf shaqzanq nae buq-ir-euq, aqduimaf yawhaiq jeq nae buq-ir-euq, aqduimaf yarkhaq dar-eu jeq nae buq-ir-euq, aqduimaf naef saqdaq-eu lafkhoer lar-eu shaer-eu aqyawf nae nyaeflanr taq-eu lafkhoer nae aqduimaf buq-ir-euq, buq-ir-euq heu mqmaq maqbyav zarzir keuvni buq-ir-euq. Teubaqda nae aqyuif aqnyir deuq, Miqyaer nae bif-eu lafsawq heu-aq nawr heuzir zmq taef maqngeur, aqkar karzir keuvni zmq-eu mae laer teulof aernaeq mawf-eu mir-a. Teumirnae iqnan lafsawq, Christmas lafsawq za-eu laer ghae ngae, nawr maqza taq ngae, Miqyaer nae bif-eu lafsawq heu maqza taq ngae. Teu-aq Christmas laer aer le nar-iq, bala 12 siq-eu war tiq 25, mirkhanq khanqlan ni yurlof pawdzer-euq war taq nar taq naeq-aer mrcaw-eu mirkhanq nar-iq, yawqkhanq navluf bala 12 siq-eu war tiq 25-anr Christmas mae laer teulof aer mae. Tiqgar navnav Kalizaq armur ngeur dzaeq, war tiq 25-anr maqngeur nar Christmas maqjanr khof-a laer paraer par jawr-a siq. Teu-aq Sanqpaq Yeqsur aqgeu ngae daefle-a. Jarlif lafkhoer Sanqpaq Yeqsur aqgeu war tiq aqgeu ngae daef laer maqaer taq ya. Nawr jan ma lor. Baeqlaeqhaeq meuq aqsur dawqcar car gar narhaq-euq Sanqpaq Yeqsur Baeqlaeqhaeq meuq-anr daefle-a laer aqduimaf zaqgaq mir-a. Baeqlaeqhaeq meuq-anr Christmas aqgeu nan janr nawr siqnya ma laq? 25-anr maqngeur-a de. 12 siq 25-anr maqngeur. Bala 1 siq-eu war tiq 8-anr janr nga. Aqyawfmaf bala 1 siq siq-eu war tiq 8-anr Baeqlaeqhaeq meuq-anr Yeqsur daefle-euq bawq-iq Christmas janr-eu mae. Nar teu mar-iq, guqdawq hawr nae Kali pavle-awr nae, Ghanrcae kaq-anr armur tiq mur hawdov lar-aq Kalizaq. Lafbuiq-eu dawq nar 东正教 laer kur nga de. Arlawq, lavtsaq armur, arlawq, nuijan lavtsaq-eu armur heudeuq nar-iq bala tiqsiq-eu bar tiqkhof-anr, bala tiqsiq-eu bar tiqkhof-anr Christmas jan. Iqnan aqduimaf aqsur aer lof-aer Yurlof hawdzer naeq-aer, วัฒนธรรม naeq-aer zmq-eu taf-eu tsawrjeuq mirkhanq nar-iq, bala 12 siq-eu bar 25-anr jan nga laer heulof-aer nga. Tov-aer ma aqyuif aqnyir deuq-anr, 25 heu nuijan taqbi pyeuf-ir. 25 heu zanr taqbi pyeuf-ir. 25 heu-aq noeqkeuv-eu jeq bipyeuf kar-eu aqduimaf. Aqgeu nga daefle hawq arngeur-iq, Sanqpaq Yeqsur aqgeu nga daefle hawq arngeur-iq, aqgeu nga daefle hawq arngeur-iq, khoer aqyaer maqhuiq. Aqyaer huiq dzaeq-a aqjeq-a, Sanqpaq Yeqsur marmar ni daefle mae. Aqyaer huiq dzaeq-aq Sanqpaq Yeqsur daefle-eu gar aer-eu mae. Arlawq, maqdaefle-eu gar aer-eu maqngeur-a. Yawqjeq caeq taq-eu maqngeur-a. Aqur jala hawq maqngeur-a. Sanqpaq Yeqsur marmar ni daefle-euq mae. Sanqpaq Yeqsur daefle-eu garkawv, Irsaqleqlav mirkhanq lafkhoer aqyawfmaf-euq paqwaqsaq lafkhoer bof-anr taq-euq mae. Paqwaqsaq lafkhoer bof-anr taq-eu taef-aer maqngeur, aqyawf daefle-awr nae, aqyawf nae mr-eu, jawr-eu, ir-eu, lar-eu, mrduq sharduq yawqgawr navluf Jarlif lafkhoer aer-eu khoer ardeuv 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 ardeuv-aer mirtsaq yawqtsanr navluf iqnan dawqdae gharduq pyeuf-eu. De, teumirnae Kalizaq geuf-eu tsawrhaq maqghae nya maqngeur nar, ghaenya nar Irsaqleqlav mirkhanq tiqpov ir ya maqngeur. Sanqpaq Yeqsur-euq kuirtof-anr caw tae-ir-eu laer, ngar jir laejae oeq pov ma. Aer-awq ngar mqbi-ir laf. Saqtaq tur-awq mqpaq naeqlaf. Aqjeq mirnae Irsaqleqlav tsawrhaq nae arpyar mawf taq-eu tsawrdoer tiq ghaq durle nga nga. Ngaq nae sharnoeq nga aqyawfmaf jir maqaer yar. Oeq pov yawf ngaef-aer bi-ir laer Sanqpaq bawdzer nae dovlar-awq ngar maqir nya. Ngaq-euq wirsar armyan diq khov laf. Saqtaq tur-anr aernaeq-awr nae aqyawfmaf nae parbi bof-eu Irsaqleqlav mirkhanq-anr maqbi oe nya nga heu-aq laer aerlaf nga. Heulof-aer smr ghaq jawr-aer jeq taq meuq nanrgar lafkhoer ngar tiq ghaq anr nga. Ngaq nae pyawq aqyawfmaf nae arpyar daqtaq-eu tsawrdoer-anr dur nga laer tov-aer nga lor. Aerkhawf aqjox maqkaq aqyuif aqnyir deuq-anr nawmaf ir nya deuq ir-awq. Yeqsur Kali-eu kuirtof-anr tiqpov bi nawq taeq-ir mawf nya. Heu-aq marmar ni jav nga laer bisiq nya gharduq lor. Teubaqda nae 25-anr daefle-euq maqsiq aqgeu, bar 8-aer daefle-euq maqsiq, tiqsiq bar 6-aer daefle-eu maqsiq, khoer-aq aryaer maqhuiq-a. Yeqsur mirtsaq khoertav daefle haw mae. Daefle-awr nae smr khof dzaeqni gar mr-awr nae, aqyawf bi tafsaef-awr kamq shir-awr smq nan nar ghofdaef lar-awr, iqnan keuv Sanqpaq Yeqsur aqdui jawrduq laeqhmq ler taq mae. Aqkar tiqnan par ghofka le mae. Aqdui sheuqkhof ghaq le ni, heu hmq-aq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq mae. Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq mae. Naqba tiq, Yeqsur Kali daefle-euq heu lafkhoer aqgeujeq janrluf te. Yeqsur Kali daefle-eu yawbui heu lafkhoer aqduimaf bawqhaeq janr nae, bawqhaeq janr nae caer gha luf-eu, bawqhaeq janr nae caer gha luf-eu. Teumirnae bawqhaeq janr aryamq, bawqhaeq janr aryamq aer-eu ghaq Sanqpaq Yeqsur daefle gar aqduimaf bawqhaeq janr. Aqsur aer-eu lof-aer Christmas keuvlar nar aqpoeq lanr-a jer, maqngeur nar hawqnya lafbuiq mirkhanq lafkhoer tiqjeq-aer-a. Christmas aqgeujeq aer-a, awr Christmas nar hawrjeq tsawrhaq tiq ghaq-anr dawqdaq daq-a. Tsawrhaq khoerghaq daefle-eu arnan bala 12 siq bar 25-anr mae. Nar khoerghaq huiqlar nar-aq, Santa Claus pyeuf-ir nae hawrjeq hawrjeq lafsawq bif bir can-a. Lafbuiq mirkhanq heulof daq-eu de. Sanqpaq Yeqsur daq-eu mae laer, Sanqpaq Yeqsur daefle arnan mae laer maqaer keuv taq. Arlawq Santa Claus aqlaeq gar maqjav nga bar. Arlawq aqbawr bawr lawr, lafsawq bif aqbawr bawr lawr, khoer bawr-euq วันเกิด-a laer aer daq nga. Lafbuiq mirkhanq nar de. Nar mae nawr nawr sharnoeq-awr shir heu. Iqnan aqduimaf Kalizaq geuf-eu tsawrhaq teumirnae Christmas keuvlar-euq nar, Kalizaq deuq aqpoeq lanr aryaq keuvlar mae. Heulof taef maqngeur nga aqyuif aqnyir deuq. Uqdzan dzanma khoermq zaqsiq nya aqgeujeq nga laer ma. Aqsur aer-euq khoer Sanqpaq Yeqsur daefle-euq Christmas laer nar Yeqsur-euq วันเกิด mae. Sanqpaq Yeqsur-euq วันเกิด mae. 25 ghawq ngae aqgeu nan janr ghawq ngae teumirnae aqduimaf tsaqngaq yaq-anr le-awr bala 12 siq nar, วันที่ tiq nae danqbae nae tiqpov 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 tiqpov-aer Christmas jir janr can mir-a lawr. Aerkhawf uqdzan dzanma khoer-aq, janrkhawq-anr lawr, ngar khoerngae lafkhoer-euq par eq ghaq-anr maqza ngae-a laer aer geuf le. Iqnan aqduimaf heugar tu lafkhoer arnavni dzaqkuir haw ngae, arnavni-euq janrbyawq haw ngae, 32 pu uiqlar-awr nae yawqpu yawqnav lof-eu tsawrhaq arnavni nya-awr nae arnavni arjeq arnavni ganr haw ngae, arnavni janya haw ngae. Aerkhawf lawr, aqduimaf yawbui hmq lafkhoer Sanqpaq Yeqsur mqjawr nar-iq, yawqngaef yawqkuq-aer gardanr maqtsoeq-a. Yawqngaef yawqkuq-aer gardanr maqtsoeq-a. Teubaqda nae Sanqpaq Yeqsur Christmas nar-iq tiqjeq jeq nar Yeqsur daefle-eu gar bawq-aer janr-eu mae. Bawq-aer ghawqmya jeq, arlawr, bawq-aer ghawqmya jeq caer gha bawq-aer maqngeur-a de. Caer gha bawq aqgeujeq nga laer ma guiqlanq keuvle-eu gar caer gha. Arlawr, aqpoeq ghawqmya poeq jir ni caer gha aqpoeq ngar noeqshaq-eu aqpoeq pyeuf-eu mae. Yawjeq mqjeq lafbuiq-eu aqpoeq, hawrjeq toeqpuv aqpoeq, toeqpuv aqpoeq khoer caer gha-eu aqpoeq maqngar. Aerkhawf aqnymr-euq lafbuiq zaqdeuq ghawqmya ghaq maqsiq nya. Arlawr, aqyawfmaf laqkhaq caer caer toeqpuv zaqdzaq mir-a laer garnyae nyae laqkhaq caer-eu mae. Lafbuiq aqpoeq toeqpuv aqpoeq tanqluf jeq laer teu nar tsawrhaq tiq ghaq shir-eu gar dawqdaq taf nga. Tsawrhaq tiq ghaq shir-eu gar, tsawrhaq khoerghaq-anr, tsawrhaq tiq ghaq shir-euq khoer nar ircuf tmq-anr tsawqpuq saef-aer mae. Aqyawf mirkhanq khoer mrlanr lafkhoer garkawv dov-ar nae aqyawf sanqpaq geuf-anr maqmr deq nya mir-aer aqyawf yawf shir ma laer tsawq ircuf tmq-anr garpuq saef-aer mae. Teumirnae sanqpaq heughaq yawmuiq baqdanae zaqlanr deuq-aq, hawrjeq caerler pawqcu cu cu-aer, hawrjeq caerpyur pawqcu cu cu-aer, ircuf tmq-anr gharduq biqpuq ler-euq mae, biqbyan ler-euq mae. Aqjeq janr laer ma-aer ngaqshaq ngaqder aqyawfmaf sanqpaq heughaq mawrdo maqbi dzaq-eu laer, dzaq-eu dawr-eu jeq bifnaeq ler-euq mae. Khoergar nae bala ngaq siq-eu ghawr tiq ngaq nga nar, lafgui aqpoeq tiqpoeq jav, toeqpuv aqpoeq laer, heu-aq laqkhaq caer aqpoeq nga, noeqshaq-eu aqpoeq pyeuf-eu mae. Aqnar teu mae, lmqbymr lawr jir tiqpov par jav siq lawr. Lmqbymr lawr khoerjir laqkhaq caer-eu jeq arpoeq aqpoeq maqngeur nga. Lafgui aqpoeq khoerpoeq jir ni noeqshaq-eu aqpoeq tiqpoeq pyeuf-eu mae. Aerkhawf iqnan aqduimaf bawq-aer janr nae Yeqsur Kali daefle-euq gar, aqduimaf janr heu-aq laqkhaq caer-eu aqpoeq. Laqkhaq caer-eu aqpoeq heu-aq Miqyaer aqduimaf-anr bif-eu lafsawq. Miqyaer aqduimaf-anr bif-eu lafsawq. Dzaqbyawr dawr byawr daef maqngeur. Garnyae nyae-aer nae mur-a caer-a daef maqngeur. Mqtav ghaqkhaer aqsoe Jarlif gui khoerghaq khoer-aer-eu, tsawrhaq dawqtawvluf-eu gharduq laqkhaq zawr caer-eu garkawv ngar nawmaf-anr tsafgaq le-eu ma. Laqkhaq caer paq-aer-eu garkawv aer-eu heu-aq, aqyuif aqnyir deuq, laqkhaq caer garkawv haqtiq ghaq daef taf maqngeur nga. Laqkhaq caer garkawv nar aqjeq-a, or laer, yawjeq mqjeq, nawr zaqyo tiq ghaq baw-eu laqkhaq caer-eu, nawr aqyuif aqnyir deuq tsafgaq aqma aqda tsafgaq nar laqkhaq caer-eu, nawr lov le siq tiq mawr zeur-euq laqkhaq caer-eu, maqngeur nar nawq-anr guiqlanq tiqjeq nav keuvle-eu laqkhaq caer-eu. Aerkhawf ni-aq, aqyuif aqnyir deuq, aqnymr pov laqkhaq caer-eu mqtav ghaqkhaer nae tsafgaq le-eu heu-aq, yawrpov tsawrhaq deuq gharduq laqkhaq caer-eu jeq taef maqngeur nga. Yurdav mirkhanq lafkhoer-eu tsawrhaq deuq gharduq taef maqngeur nga. Tsawrhaq dawqtawvluf-eu gharduq laqkhaq caer-eu dawq ngar nawmaf-anr tsafgaq le-euq ma laer. Iqnan, Daqbyav meuq, arlawq, Baeqlaeqhaeq meuq-anr zaqnanq tiq ghaq daefle mae. Aqyawf-aq Sanqpaq Kali mae. Aermawf-eu heu-aq, aqyuif aqnyir deuq, nawr laqkhaq caer-eu jeq, nawq-euq zir lafkhoer nae laqkhaq caer dzaeqdzaeq-eu aqgeujeq garkawv gaq haw le. Nawr jeq mqjeq nawr sharnoeq-eu sher nawr daefle ngae nar iqnan keuvni-eu daef daef nmr heu, nawq-euq zir lafkhoer nae laqkhaq caer dzaeqdzaeq aqgeu ngae nan le. Laqkhaq caer dzaeqdzaeq-eu aqgeu ngae nan pyeufle nawr. Nawq paeq aqnymr dav dav ngae laq. Maqngeur nar hawqnya nawq-eu nymr lafkhoer zaqyo tiq ghaq za ngae laq. Maqngeur nar hawqnya nawr danqdzaq yar nan laq. Maqngeur nar nawr miqzaq sheuq-ar nan laq. Nawq-eu lafkhoer nae laqkhaq caer dzaeqdzaeq-eu aqgeu ngae nan pyeufle nawr. Aqgeu ngae nan pyeufle. Mqtav ghaqkhaer heu tsawrhaqzaq dawqtawvluf-anr laqkhaq zawr caer-eu garkawv, laqkhaq zawr caer lar paq-aer garkawv tsafgaq le-euq mae. Aqshoe, tsawrhaqzaq zawr ganrlar nae, hawbir janr nae-euq bala-anr dav keuvler nya nar-aq, tsawrhaqzaq laqkhaq caer-a laer aer mae lawr. Arlawq, nanmuiq nanjaq laer, jeqhu maqjav haw, jeqnan hawq maqjav-eu nanmuiq muiqdzaeq-eu tiqnan pyeuf mae laer sanqpaq heulof-aer daqgaf nga laer aer ma lawr. Aerkhawf khoer-aq, tsawrhaqzaq-euq nuikhanr daef law hawr nga. Tsawrhaqzaq-anr khaeq-eu jeq daef law hawr nga. Tsawrhaqzaq lafkhoer mirtsaq dawqkawr heusiq lafkhoer yawmuiq jeq maqjav le nya hawr nga. Aerkhawf iqnan Yeqsur Kali daefle-euq heu, tsawrhaq mirtsaq dawqkawr heusiq siqlan ni povlav parlar nya-euq mae. Sanqpaq dzoeqdzaq mr deuq povlav parlar nya-euq mae. Nuinoeq yawtsaq yawdawr zaqlanr deuq-anr arjeq bosav nyani, mirkhanq mrmuiq nyani, iqnan aqduimaf yawhaiq zaq pyeuf-eu khawfni-aq, yawmuiq-eu tsawrhaq pyeuflar nya-euq ma. Aqjeq mirnae Sanqpaq Yeqsur aqduimaf siqnya lar-euq baqdanae, laqkhaq caer-eu garkawv heu naeq-aer taf-eu baqdanae, teu baqdanae Christmas iqnan aryaq lafkhoer, Christmas lafkhoer-euq yawsanr ngaq, arjeq taqngaer, yawsanr ngaq-anr taqngaer, yawsanr ngaq Sanqpaq Yeqsur mae. Lafsawq maqngeur. Tiq ghaq tirghaq cawq-eu mawr taf-eu maqngeur. Dzaq-eu dawr khawf maqngeur. Laqkhaq caer-eu jeq maqngeur. Iqnan Christmas aryaq heu lafkhoer Sanqpaq Yeqsur nawq-eu nuima lafkhoer bidaef le lawr laer aqyuif aqnyir deuq-anr heulof-aer naeq mawf mir-a. Christmas aqgeu jeq arnan tiqnan, Christmas nar nyiq jeq tiqjeq, Miqyaer aqduimaf-anr gaq-eu arnan mae. Christmas-euq nyiq jeq tiqjeq uqdzan dzanma nar Miqyaer aqduimaf-anr gaq-eu arnan pyeuf-eu mae. Yorhaq yawsur 26 Kalizaq nar yawqghaq nav siqnya nga. Miqyaer aqyawf-euq Zaqmar aqduimaf-anr bifnaeq le-euq, Miqyaer aqyawf-euq Zaqmar aqduimaf-anr bifnaeq le-euq, Zaqmar kharjan tsawrhaq maqza caer-eu uqtaf maqanq byav zarzir zadaef-eu laer heulof-aer taq-euq mae. Aqduimaf zawr nyir khawf aqngeur-iq, Miqyaer nae baetaq-euq mirtsaq sheuqghof nanrma bala aqguir dawqtawvluf-anr daeqdza haw ngae, Miqyaer nae baetaq lafkhoer daeqdza haw nar aqduimaf ngaq-euq mawrdo zawr nyir mae, zawr cuiv mae. Aerkhawf ni-aq zawr nyir zawr cuiv-eu lafkhoer Miqyaer zawr paq aryaer taqhuiq-a. Aqyawf-euq Zaqmar nawq-anr kakhof gharduq nawr zashir garnae maqbi shir ni, aqyawf-euq Zaqmar bishir dan le-awr, iqnan Miqyaer nawq-anr hawmawr gharjawr aqyawf Zaqmar hawmawr-eu mae. Aqyawf Zaqmar nae mr-euq yawtsaq yawdawr khoerghaq hawmawr-eu mae. Nawq nae mr-euq yawlaeq yawca iqbax khoerghaq-anr Miqyaer maqpar hawmawr-aq. Yeqsur Kali lafyaq khoertav-euq siq nae nawq-euq yawca jeq-anr dawqtawvluf daeqkaq-awr nae, Miqyaer aqdui-anr haw ngae, aqyawf-euq Zaqmar-anr hawmawr ngaejawr nuikhanr zawr shir-euq mae. Teu baqdanae Jarlif lafkhoer aer-eu, Zaqmar kharjan tsawrhaq maqza caw-ir uqtaf maqanq byav zarzir yadaef mae. Yawtsaq yawdawr pyeuflar-eu mae. Yawtsaq yawdawr pyeuflar-euq mae. Yeqsur Kali oe-euq aqduimaf-anr Miqyaer jawrgar sheuqkhof ler nyani garma tiq kanr pandov lef-a. Aqduimaf dzer-aq ngae garbanq banq nga. Arlawq, garbanq banq nga. Miqyaer nae bi taedov nga. Yawtsaq yawdawr naeq-aer aqduimaf maqjawr nya nga. Iqbax anrlar shaw-eu baqdanae, Yeqsur Kali aqduimaf-anr sheuqkhof laf-euq mae. Teumirnae smr jeq tiqjeq Christmas aqgeujeq arnan, Christmas aqgeujeq-anr mawr-eu aqgeujeq-anr yawbui bui arnan la. Miqyaer aqduimaf nae jawrle-euq gar yawbui bui-eu mae. Miqyaer aqduimaf nae jawrle-eu gar yawbui bui mae. Mqtav ghaqkhaer aer-eu, arlawq, aqyawf-aq Ermaqneqlar mae. Aqyawf-aq Ermaqneqlar mae. Ermaqneqlar laer aer-eu khoer-aq, Miqyaer tsawrhaq nae jawrle-euq, Miqyaer tsawrhaq nae jawrle-euq mae. Maqdaef le-eu khoer nae tsawrmyanr myanr nae daefle-euq tsawrhaq maqjawr baq ler-eu gar. Arlawq, tsawrmyanr heulof heulof kur mae de laer. Heughaq daefle nar heulof za kur mae. Heulof kur nae aqyawf huiqlar nar heulof mr mae. Heulof aertsaev taq-awr nae daefle-eu tiq ghaq maqjawr baq-eu gar arlawq. Maqjawr-a arlawq, maqjawr-a. Sanqpaq Yeqsur aqyawf maqdaefle-eu khoer nae aryar aryar khof-eu nae aqyawf daefle mae laer aertaq-awr nae daefle-a. Tsawrmyanr jir myanr dzeur nae daefle-a. Aqjeq mr-eu laer jir ni yawduq duq-aer aer dzeur nae daefle-a. Aqyuif aqnyir deuq-or, heu-anr nawr zanqler par-eu mya lor. Iqnan teu baqdanae aqduimaf-euq ghaq baq-eu jeq, aqduimaf-euq lafkhoer nuima nyir-eu jeq, aqduimaf-euq lafkhoer lavsav paq-aer ghae-eu jeq dawqtawvluf, Ermaqneqlar Miqyaer aqdui naeq-aer jawrle-eu nar, dawqtawvluf sarlar-eu mae, dawqtawvluf lavsav mae. Heuzir lafkhoer shaqzanq nargawr tiqbyan javluf-a, ur jeq tiqbyan javluf-a, maersur jeq tiqbyan javluf-a, cae-eu jeq tiqbyan javluf-a. Aerkhawf ni-a Ermaqneqlar Miqyaer aqdui naeq-aer jawrle-eu nar, nuisar javluf mae. Oeq jeq tiqjeq, Christmas aqgeujeq arnan, Christmas heu-aq Miqyaer nawq-anr khaer-eu arnan pyeuf mae. Miqyaer nawq-anr khaer-eu arnan pyeuf mae. Iqnan aqduimaf Kalizaq lafsawq hmq za dzeur ma laer, lafsawq hmq-aq zawr muiq nya laer, zawr lmr nya laer, lafsawq hmq mrtsuv taeq taq nae jawr-eu aryamq maqngeur aqyuif aqnyir deuq. Lafsawq heu hmq aqcawq-anr keuvni bifnaeq-ir aryamq, aqcawq-anr keuvni bimawr-ir aryamq, aqjox bimawr nmr-awr nae, aqduimaf-euq zir lafkhoer nae Yeqsur Kali daefbyaq dov. Aqduimaf-anr hawmawr ngaejawr, Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr, Miqyaer-euq ghoer gaq-eu jeq, Miqyaer nanqyuni ghae-eu jeq, hawr nae Miqyaer lafkhoer-euq yawmuiq-eu jeq, dzeur yaf ngae aqduimaf lafkhoer maqanr-eu gar nae, aerkhawf ni-aq Kalizaq geuflar-euq baqdanae hawmawr lar-eu aqcawq-anr dzawgeuf paq-aer ghae-eu jeq heu hmq za daef dovle mae. Tsawrhaq tiq ghaq nav yawdaef daef nga laer-aq, tsawrmyanr shir shaw nae daef nga laer-aq, tsawrmyanr buf shaw-eu tiqdeuq jawr-a. Maqshir khoer nae aqcawq nae bidaef daef lawr. Khoerghaq lof doer-eu, khoerghaq lof ghae-eu, khoerghaq lof doer-eu, khoerghaq lof ghae-eu, heulof dzeur heulof lof dzaq-eu, maqshir khoer nae tsawrmyanr buf shaw tiqdeuq jawr-a teu. Arlawq, tsawrmyanr shir dzeur-euq yawdaef daef gar nae. Aerkhawf tsawrhaq tiq ghaq nav nav shir dzeur-euq khawf ni-aq, tsawrmyanr khoer maqshir ni tiqdeuq ba jawr nga nar. Tsawrhaq shir dzeur-eu gar nae, arlawq, tsawrmyanr daef jav yaf-awr nae tsawrmyanr zawr muiq-eu yawdaef, arlawq, tiqdeuq jawr nga. Aqyuif aqnyir deuq, iqnan nawr khoerghaq geuf tsaq mae. Sanqpaq Yeqsur-euq zir nawq lafkhoer anr le nar, nawr shir dzeur khawf ni-aq, nawq-anr zir lafkhoer aqcawq nae hawmawr-euq khoer hmq aqcawq dawqdaq daq ya taef-a, aqcawq mawrnya taef-a. Aerkhawf ni-aq, nawr Miqyaer maqsiq nyani Yeqsur Kali-euq lafkhoer Miqyaer nae bif-eu lafsawq kakhof-eu jeq hmq maqza-euq nar-iq, arlawq, aqduimaf shir dzeur nar byov shaw, byov shaw khoer-aq, awr jeq nga siq, aqyaer maqhuiq nga siq, byov-eu lawr khawf ni-aq heulof doer mae laer aqcawq nae bijav yaf khoer hmq-aq par dza dzaeq nga. Aqyuif aqnyir deuq, iqnan aqduimaf Miqyaer lafkhoer daefpov daefpar kar-eu, arlawq, daefpov daefpar-awr nae aqduimaf daef ngae aqcawq-euq maeqshi Yeqsur Kali-euq kakhof-eu jeq aqduimaf-euq zir nae daefdov le nae saqkir kamq jeq daefpyeuf-awr guiqlanq baw ni par shir dzeur-eu lawkhawf ngae, aqcawq ja keuv ngaejawr khoerghaq heulof-aer ghae law ya laer, heulof ghae law ya laer aqduimaf yawdaef daef kar-eu. Naqba nyiq, naqba yawhuiq nyiq, Christmas aqgeu jeq aryamq ma. Christmas kakhof-eu jeq aryamq mae. Aqyuif aqnyir deuq, Christmas kakhof-eu jeq aryamq mae. Aqyawf-euq gar-aq, aqyawf-euq tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf iqbax lafkhoer nae kakhof dov-eu laer, heulof-aer tsaqtsov dzeur taq-awr nae, aermawf mqtav ghaqkhaer Yeqsur Kali daefle mae laer aergaq le ngae nae, aqyawf-euq gar aqgeu jeq mrle-aq, aqyawf-euq gar teu-aq, aqyawf tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf iqbax lafkhoer nae aqyawf sheuqdov le-eu mae. Yeqsur laer aer-euq tsawrmyanr heu dawqtsuif nar-iq kakhof-eu ghaq laer aermawf-eu jeq pyeuf mae. Aqyuif aqnyir deuq, iqnan tsawrhaqzaq yawqhar yawqha yawlaeq mir-a laer siqlar jeq ghawqmya jav mir-a. Ngaq-anr bawdov jir yawlaeq yawca ghawqmya jav nya. Nawq-anr jir ni yawlaeq yawca ghawqmya jav mir-a laer nawr siqlar dur. Nawr-iq yawqhar yawqha mqcawba nya. Ngar-iq nawq-anr mqcawba nya. Nawr-iq ngaq-anr mqcawba nya. Aqdui yawlaeq yawca lafkhoer nae buq-ir nae yawtsaq yawdawr tsawrhaq bipyeuf larni, yawqhar yawqha nuikhanr zawr shir-eu tsawrhaq pyeuf larni, nawr-iq ngaq-anr mqcawba nya, ngar nawq-anr mqcawba nya. Iqnan ngar yawqha nuikhanr shir mya laer aer-eu tsawrhaq jawr ma lor-eu gar. Arlawq, ngar nuikhanr shir duidui mir-a laer, aqjeq mirnae ngar yawmuiq mir-aer laer, ngar yawtsaq yawdawr mir-aer laer, ngar yawqjeq nav byan-eu mirnae, arlawq, tiqjeq-iq parlar maqloq, tiqjeq lavsav maqloq mirnae ngaq nuikhanr shir mir-a laer aerpeuq-eu tsawrhaq maqjawr baq gar. Maqjawr dur. Aqjeq mirnae, aqdui nuima lafkhoer siqnya ma. Aqcawq maqhaw mawr haw nya, ngaq lafkhoer ngar yawlaeq jav ngar siqnya luf le. Ngar hmq lavsav laer ngar siqnya luf ma. Khoerngae ba, sanqbof maeq-eu saqlaq lor tiq ghaq jawr nga. Dergaqdoq maeq-eu, dergaqdoq nar maqha lai de, maqha lai maeq-eu, maqha lai maeq-eu saqlaq tiq ghaq jawr nga. Saqlaq heughaq-euq cawq nar-iq arjeq nga, Miqyaer gar mr-eu saqlaq nga. Miqyaer gar mr-eu saqlaq heughaq aqyawf-euq Kalizaq deuq zawr nya gar sanqbof maeq saqlaq ghaq hawmawr-euq mae. Aqyawf-euq Kalizaq khoerdeuq saqlaq heughaq nae maeq-eu heu, Miqyaer dawqkawq maeq maeq-aer, Miqyaer dawqkawq nae caw tae tae, dawq ngaeq-aer hawq nya, aqcawq ya yur nya, yawdaef daef-aer hawq aqcawq daeftsaq nya, ghoer gaq hawq nya byan, aqcawq-anr lavsav nya-iq siqnya nar, yawqha yawdaef daef-eu lafkhoer jir ni maqmuiq nga laer aqcawq nae haw-eu jeq yawkhav maqjav ni zawr-aer muiq gar hawmawr ngaejawr, sanqbof maeq-eu maqha lai maeq-eu saqlaq heughaq sharnoeq-eu mae. Aqjeq mirnae, aqyawfmaf ha nar ghawqmyanrni maeqkhof lef-eu, arlawq, tiqzir mrlef-eu heu, aqyawf-euq zaqdeuq-anr aqyawf maqmaeq par nya. Maqha laer dzawle-eu sanqbof tsawrhaq khoerdeuq tsawrdzaeq zawrdzaeq-anr, zawrdzaeq-awr zawrgan tsawrhaq-anr tiqjawr janr nae aqyawf maqmaeq par nya. Aqyawf maeqnya-euq jeq nar tsawrganr bifnaeq nya-eu taef. Tsawrganr maeqnaeq-awr nae, aqyawfmaf bi dzaw jir nar bi dzaw jir dov nya-eu taef. Aerkhawf aqyawfmaf-euq yawdaef daef-eu daefkawv khoer nuima khoersiq maqbi parlar nya, maqbi muiqlar nya-eu gar aqyawf sharshar zawr ghae-a saqlaq heu-aq. Teumirnae tiqnan keuv nga aqyawf cawq jawrgar ir-eu mae. Cawq-or laer aernaeq ir mae. Laer, nawq nae maeq-eu zaq heudeuq, Kalizaq heudeuq zawr nya nga le laer. Heudeuq-aq, maqha laer dzaw zaq hawq maqngeur, tsawrganr hawq teunav nav anr-eu maqngeur, zaqlanr taef. Aerkhawf ni aqjeq mirnae tsawrhaq heudeuq aqcawq dzawgeuf paq-aer heunav nav-aer muiq nga teu laer, nawr-aq zawr maeq nya nga le laer. Teubaqda nae nawr ngaq-euq maqha laer lafkhoer oe-awr nae jirni maeqnaeq le sher laer lawr. Ngaq-euq zaq heudeuq-anr sanqbof tsawrhaq heudeuq-anr jirni maeqnaeq le sher laer. Aqjeq mirnae, tiqjawr janr nae ngaq-anr maqmaeq par nya le laer, ngar maeq dui mir-a laer, nawr zawr maeq nya nga, nawq nae maeq-eu tsawrhaq heudeuq nya gar haw ngae. Teumirnae nawr jir oe nae maeq le naeqlaf laer, teulof aer nae tanqshar ler-euq mae. Lof tanqshar ler-euq mae. Nar tov mar-iq, heughaq aqyawf cawq-eu ghaq aernaeq-a, haer, tov mar-iq laer aernaeq mae. Aqjeq mirnae, nawr nawq-eu zaqdeuq-anr bimaeq maeq-aer nae bi par lawr laer daef noeq nya laer, nawr yawqhar yawqha jirni par-eu jeq loq mir-a laer, nawr aqjeq maqnoeq le nae laer, saqlaq heughaq-anr aernaeq-eu mae. Aqyawf cawq heughaq de, nawq-eu zaqdeuq-anr maeqpar-eu jeqhu, nawr jirni yawqhar yawqha parlar paq ghae jeq jir jav mir-a laer, ngar jeqhu zapar nya laer, nawr jeqhu sharnoeq paq ghae le laer, arhu-aer naeq nar-aq, tiqkhaeq tsovler nae sharnoeq-eu mae. Artiqjeq maqngar, heu aqtiqjeq maqngar, nawr ngaq zaqdeuq-anr jeqhu maeqpar lar-awq, ngar yawqhar yawqha par nya ma laer, nymr-a lawr lawr yawqhar yawqha par daef-a nga laer, heulof-aer aer-euq mae tsawrhaq heughaq. Aerkhawf ni-aq arsaq saqlar ngae, aqyawf jir maqpar nya, aqyawf jir maqpar nya. Aqjeq mirnae, aqyawf-anr aqyawf maqpar nya, aqcawq-anr maqbi par nya. Teubaqda nae gar nae aqjeq maqanr siqlar-eu, tsawrhaqzaq yawqha parlar-eu jeq loq mir-a laer, maqbyan jeq jar ganq mir-a laer siqnya. Aerkhawf ni-aq parlar-eu khoer maqsiq nya. Nawr tiqpov nav sharnoeq ma lor. Iqnan Kalizaq pyeuflar-awr nae khoerngae ba Kalizaq maqpyeuflar-euq khoer nawr noeqkhof hawsher. Khoerngae nawr aqjox jawr le, iqnan aqjox ghae nya. Maqngeur nar hawq nya nawq-anr maqnoeq mawr coer pyeuf-ir nar hawq nya nawq-eu cawq deuq tiqpov haw-ir sher. Iqnan nawr Kalizaq pyeuflar-eu teu, ghofler-awr nae nawq-eu cawq lawrciq zaqdeuq maqngeur nar Miqyaer maqsiq nya-eu deuq nae baqdzan dzan ler hawsher. Aqduimaf-euq dawqkawq khoer par-ir-euq maqnga laq. Baqdzan dzan garkawv khoer jir par-ir-aq lawq. Teumirnae Kalizaq nar Kalizaq dawq jav. Arlawq, Miqyaer maqsiq nya tsawrhaq nar Miqyaer maqsiq nya tsawrhaq dawq jav. Aqkaq nar aqkaq, liqsawq nar liqsawq, maqseuq nar maqseuq dawq jav-eu lof-aer, iqnan aqduimaf Kalizaq nar Kalizaq-eu dawq jav nga. Kalizaq maqngeur-eu deuq nar aqyawfmaf maqngeur-eu deuq-eu dawq jir jav nga. Teubaqda nae iqnan aqduimaf Kalizaq geuflar-euq tsawrhaq heu khoerdeuq naeq-aer Miqyaer maqsiq nya deuq nae ja-aer ngae, irsanr maqja dzoer nya. Jan garkawv khoer hawq nya irsanr maqtsaq ler nya. Dawqkhaeq-awr irsanr maqtsaq ler nya. Tersar hawq nya beugar mae aqyuif aqnyir deuq. Heu mae, Miqyaer aqduimaf-anr bif laer ghae. Aqduimaf lafkhoer Miqyaer-anr kakhof laer ghae-eu heu-aq, aqduimaf-euq jawqghaer, jawqyanr jawqghaer, shiqshaq jir-euq jawqyanr jawqghaer, heuzir lafkhoer-euq garkawv daefjeq daefkawv, heuzir lafkhoer-euq nuinoeq nuidur nuima heusiq dawqtawvluf dawvpar naeq laer ghae mae. Sanqpaq Yeqsur daefle-euq iqnan-aq, mirkhanq povlav parlar-euq heu aqgeujeq nae parlar nga. Tsawrhaqzaq nuima-anr nae jeqhu par. Tsawrhaqzaq nuima-anr nae jeqhu par nar-iq, mirkhanq dawqtawvluf lavpov lavpar nya-euq baqdanae mae aqyuif aqnyir deuq. Teumirnae aqsurghaq maqkaq, yawqha tsawrganr ghoe nae, yawqha biqnya ghoe nae maqpar lar nya-a. Aqyuif aqnyir deuq, tsawrhaqzaq zawrganr-a laer aer-eu aqsur aer-eu khoer, khoerlof ganr-eu baqdanae mirkhanq, mirtsaq taqkhawr heusiq-anr maqbi parlar nya. Aqduimaf-anr maqbi parlar nya. Nawr jan ma lor. Mirkhanq khoertav guiqguiqma nyiq pov mr haw-aq. Guiqguiqma nyiq pov mr haw-aq, nyiq pov mr mae, smq pov mr ngae-aq, mirtsaq taqkhawr heusiq-aq bi-eu paq. Nyiq pov lof, สงครามโลกครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง nyiq pov lof mirkhanq aqgeujeq mirkhanq nae danqbae-aq, aqyuif aqnyir deuq. Tsawrganr anr dzaeqdzaeq mirkhanq, nya dzaeqdzaeq-eu mirkhanq. Arlawq, tsawrganr zawr anr nae, biqnya zawr gur nae, sanqbof dzawr-eu zawr gur, tsawrhaq jawr-eu mirkhanq nae danqbae-aq mae. Taqmeuq nae bae-awq maqngeur, lawrmeuq nae bae-awq maqngeur, ma mirkhanq nae bae-awq maqngeur. Arlawq, tsawrganr gur dzaeqdzaeq mirkhanq nae bae-euq mae. Aer tov mar-iq, sanqbof ngaeq-aer tsawrganr gur-eu deuq ngaeq-aer aqjox-aer tov par ghae laf tov-aer. Tsawrhaqzaq ngaeq-aer ganr nar ngaeq-aer yawmuiq jeq dovlar par ghae. Mirtsaq taqkhawr heusiq lavsav nya-awr nae tsawrhaqzaq dzoerler nya par ghae. Yawmuiq jeq mrdov-awr nae aqcawq-anr keuvni maeqnaeq nya par ghae. Heunav nar dzawrganr-eu tsawrhaq aqjeq mir-aer tov par pyeuf-ir laf. Arlawq, teumirnae heu-aq, zawr-aer sharnoeq par ghae-eu tiqjeq pyeuf-eu mae. Mirtsaq taqkhawr heusiq ngaq par khof-eu jeq nan baqdzer hawkhof lef ngae, mirtsaq taqkhawr heusiq-anr, arlawq, bof boftaq-eu de, paqwaqsaq boftaq-eu, tiq muir taf ngaq par pov guir mr-aq jeq. Tiq muir ngaq par pov guir mr-aq jeq. Heu nar-iq mirkhanq lafkhoer, arjeq lar tiqjeq tiqjeq beu taef-aer maqngeur. Tiqkhanq tirkhanq beu-euq tiq muir taf ngaq par pov mr nga laer aqcawq tawr boftaq nga. Ngaq par khof-eu mirtsaq taqkhawr heusiq lafkhoer guir mr-euq garkawv haw ngae. Teumirnae tiq khof smq pov arghaq ni nga nae, tiq khof smq pov arghaq ni guir mr-euq nga nae, tov mar-iq guir mr-eu heu aqgeujeq mirnae guir mr-euq. Heu-aq, tiqdeq cae, pyav-ir-eu, ghaqler-eu, khavdzaq-eu, khaeq-eu, tiqkhanq tirkhanq caegeuf-eu, arlawq, tiqjeq tirjeq lavbyov-eu, lavghaq mawf-eu heulof taef-aer heu-aq tsawrhaqzaq nuikhanr mae aqyuif aqnyir deuq. Teu baqdanae Miqyaer aqduimaf-anr bifnaeq-eu lafsawq heu nar-aq, kakhof-eu jeq lafsawq, bitsaq bidzoerler-eu lafsawq pyeuf-eu mae. Teumirnae smr jeq tiqjeq garkawv nar, Christmas aqgeujeq arnan laer ma-aer bitsaq bidzoerler-eu arnan mae. Aqsur aer-eu, ngaqpar khof-eu lafkhoer guir tiq muir ngaqpar pov deuvlef-eu heu, Yeqsur Kali-anr maqghoe nar tsaqler dzoerler jeq maqjav. Maqsiq nawr tiqpov nav Kalizaq geuf-ar-eu tiqpov nav sharnoeq maqsiq. Mirtsaq dawqkhawr heusiq siqlan kharjawr-eu tsawrhaq Kalizaq geuf jir lawnmr-aq, ngar noeq-a aer ma, ngar noeq-a. Guir teu maqpar deuv. Maqpur teu jir nae aqduimaf duqpanq jir ma laer bawq-ir mae. Maqpar lavpav ma laer lawr, maqpar bi pav lar ma laer. Aqjeq mirnae maqpur maqsiq aqnymr pav lar nar-iq maqjav nya nga. Nawr siqnya ma lor. Aqnymr lavsiq-a mirkhanq lafkhoer-euq maqpur teu aer ma. Maqpur teu taef-aer 40 pov dzaeqni mirtsaq dawqkhawr heusiq bof byov nya nga jeq. Mirtsaq dawqkhawr heusiq siqlan ni de. Heusiq siqlan ni. Aqyawfmaf marmar-ir nar maqpur yawhae deuq maqzmq maqsiq teu. Aqnymr beuv beuv teu teu aer ma. Zawr nya nga aqyawfmaf zawr ganr nga. Maqpur teu aer ma tiqsiq beuv teu taimeuq tiq meuq-awq beuv byov nyani heulof-aer jav nga. Arlawq, nar aqyawfmaf nae maqpur armyavni baf uiq taq nga, arnavni janr uiq taq nga. Mirtsaq dawqkhawr heusiq 44 pov beuv byov nyani aqyawfmaf laeqhmq taq nga jeq. Nawr nar aqyawf-aq jav dzaeq dzaeq mirkhanq maqngeur siq. Aqyawf taf jav dzaeq mirkhanq nyiq khanq jav siq. Lavsiq-a taf-aer tsawrganr nya dzaeq nae maqpur kurnav maqtser janr dzaeq dzaeq taq mirkhanq nyiq khanq jav siq. Mirtsaq dawqkhawr heusiq armyav pov lavbyov lof khaq nya yaeq nyir deuq. Arlawq, aqnymr Kali noeq-a mirkhanq jir ni mirkhanq khanqlan ni uqduq nar nmr nga. Sanqpaq deuq uqduq kawv nmr nga. Aqjeq mirnae aqyawf-aq, aqjeq aqcawq dawq-aer khar maqnarhaq baqdanae, arlawq, aqciv yawdzaeq baqdanae, aqyawf yawdzaeq dzaeq-aer aqcawq navmaqtser civ le gor mawf-eu baqdanae. Teumirnae, arlawq, aqnymr-aq tiqkhanq tiqkhanq-anr bala lafkhoer lekeuv luf nga lor. Hawbi janr janr bala lafkhoer lekeuv luf nga. Aqgeu khanq hawr bala lekeuv nya nar tsawrganr zawr gur laer sawr nga lor. Lafbui mirkhanq jir ni dzeur yaf kof khof lafkhoer lekeuv mae nae, arlawq, nar teumirnae zawr gur laer sawr nga nae. Aerkhawf ni-aq Kali noeq-a maqlekeuv nya nga. Aerkhawf Kali noeq-a maqlekeuv nya gar nae Kali noeq-eu sanqpaq tiqdawq aer ngaeq ghaq ghaq ngaeq ghaq yawf. Nawmaf bala le-awq. Ngar-aq nanrma le laer laeqhmq taq le laer. Nawr-aq nawmaf bala le nar-aq ngar nanrma le ghae le. Heu-aq ngaeq ngaeq ghaq-awr lawr. Teumirnae mirtsaq khoertav heu tiq ghaq tirghaq mr haw, tiq ghaq tirghaq shaef haw, tiq ghaq tirghaq cae haw, khoerlof jeq taef-aer javluf mae nyir deuq. Iqnan Yeqsur Kali-anr maqghoe-euq nar-aq, arlawq, tsaqler dzoerler duq maqjav. Yeqsur Kali-anr maqghoe-euq nar-aq, iqnan aqduimaf tsawrhaqzaq nae hawlef ngae, yawnya nga laer noeqtaq-euq, yawtsaq nga laer noeqtaq-euq, arlawq, yawmuiq nga laer noeqtaq-euq, heudeuq dawqtawvluf narkhan bawdzer naeq-eu saqdaq yawca jeq boftov tiq hmq nae nyaeftaeq taq-euq mae. Heu hmq baqdanae mirkhanq-eu khanq lavbyov lar, yawqhar yawqha lavsaef lar, Miqyaer nae baetaq-euq yawmuiq heujeq dawqtawvluf lavbyov lavcawv jir nya mae. Teu baqdanae heugar nae hawlef ngaejawr aqduimaf-anr siqlar-eu nar, tsawrhaqzaq mirtsaq dawqkhawr heusiq arnav laejae khawf-a ngir, arnav laejae khawf-a ngir, tsawrhaqzaq Miqyaer nuikhanr shirni maqpyeuf ler nya lawr. Aqjeq mirnae, tsawrhaqzaq nae mr-eu nae-aq, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-aer, arlawq, maqdov lar nya. Yeqsur Kali Miqyaer nae bif-eu lafsawq heugar ghoe nae taef-aer, Miqyaer nae bae-eu lof-aer aqduimaf of khof ler nya-eu mae. Heu nar lavsav khof, lavsav khof. Iqnan aqduimaf Kalizaq pyeuflar-awr nae Miqyaer kakhof jeq za dzeur-euq ma. Aqyuif aqnyir deuq, iqnan aqduimaf lavsav heu tiv lafkhoer ler-anr taq-euq nga. Teu baqdanae Christmas heu lafsawq aqduimaf yur kar-euq, tsaqler dzoerler-eu aqduimaf lafkhoer bijav kar-euq, zawq jir nae tsaqler dzoerler, yawqha muir-eu tsawrhaq nae tsaqler dzoerler, yawqha khaeqlar khavlar-eu tsawrhaq nae tsaqler dzoerler, heu-aq Kalizaq maqngeur tiq ghaq maqaer-a. Yawqha-anr bi-eu tsawrhaq-anr gaq-awq laer maqaer-a. Yawqha-anr khaeqlar-eu tsawrhaq-anr lavsav-awq laer tiq ghaq maqaer-a. Iqnan Miqyaer tov lof aerluf nga aqduimaf. Aqduimaf-anr khaeqlar-eu tsawrhaq-anr lavsav lawr laer, aqduimaf-anr ja bu ja doer-eu tsawrhaq-anr jaceuq naeq lawr laer aertaq nga. Aqduimaf paerkhanq ma laev-eu tsawrhaq nar lafkhoer kanr jir laev naeq-awq laer heulof aertaq nga. Heu-aq Miqyaer-euq ghaqpyawq pyeuf-eu mae. Teu baqdanae aqdui-euq lafkhoer aqdui iqbax navhuiq-eu maqgeur-eu gar Miqyaer Yeqsur Kali aqduimaf-anr bifnaeq lef-eu lafsawq heu za-euq aryamq Christmas heu lafkhoer nar-aq, aqduimaf jir ni aqcawq-anr aqduimaf bif-ir kar-euq, Miqyaer aqduimaf-anr iqbax pyaeqnaeq-eu lof-aer aqduimaf-anr mrlaeq taq-eu deuq-anr dawqtawvluf iqbax aqduimaf pyaeqnaeq kar-euq. Teu baqdanae arsaq saqlar ngae, aqyuif aqnyir deuq-anr aernaeq mawf-eu nar-aq, Christmas nar-aq, byawq ghaq mawq ghaq arnan mae. Byawq ghaq mawq ghaq heu-aq Yeqsur Kali gar, Yeqsur Kali daefle-eu gar byawq ghaq mawq ghaq. Miqyaer Yeqsur Kali-anr ghoe-aer nae aqduimaf-anr gaq-eu jeq bimawr naeqlaf gar aqduimaf byawq ghaq mawq ghaq. Miqyaer aqduimaf tsawrhaqzaq nae jawrle-eu gar byawq ghaq mawq ghaq. Miqyaer aqduimaf-anr khaer-eu gar byawq ghaq mawq ghaq. Khoeruqtaf, Christmas aqgeu jeq-a laer ma, Miqyaer aqduimaf-anr kakhof aryamq mae. Nawr yawqhar yawqha maqcawba nya, tiq ghaq nawr maqcawba nya. Yeqsur Kali garma tiqkanr ngar mqdan, Miqyaer jawrgar uqdzoer le nyani. Khoeruqtaf, nawq-eu tiqzir taef maqngeur, aqkar karzir keuvni gardanr tsoeq-eu Miqyaer bif-eu lafsawq tiqjeq pyeuf-eu mae. Mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu heu-aq, garpaer canluf daef nga yawnyir deuq. Garpaer canluf daef nga. Aqduimaf-eu le laer ghae-eu duq-anr maqle keuv nga siq. Mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu heu-aq, nawr aqnymr 50 khof keuvlar khawf ngeur-iq, 60 khof daefbyan laf khawf ngeur-iq, 70 khof daefbyan laf khawf ngeur-iq, garpaer canluf daef law hawr nga. Irkanr maqghov keuvler nga siq. Irkanr aqgar maqbyav zarzir Miqyaer mirkhanq-anr gar mae. Khoergar ghov keuvler ngae nan-aq, danqbae mae yawnyir deuq. Nawr sharnoeq hawsher. Miqyaer nae baetaq-euq maqbyav zarzir-euq lafkhoer, uqmyawf myawf-eu lof-aer tiqkhaer khaeq taef nga aqduimaf-eu zir. Aerkhawf tiqkhaer khaeq taef-aer ghae-eu zir-eu lafkhoer aqduimaf arnavni taqpoeq gar dur maqsiq. Tsawrhaq 100 khof mq daef byan nya gar, aqduimaf mr-eu arkhav dawv taq-euq heu-aq tiqpar khof daef laer arkhav dawv gar dur-a. Nawq-anr noeqlar mir-a lor. Miqyaer teunav nav arkhav bae kan pi nae aqduimaf yawdaef maqbi daef. Arlawq, 100 khof maqdaef byan nya, tiqpar khof arkhav taq dawv. Aerkhawf aqduimaf tiqpar khof daef laer arkhav dawv gar dur-a. 100 khof daef byan ma aerkhawf tiqjawr-iq 100 khof daef byan-eu tsawrhaq maqmawr haw. Aqduimaf pu lafkhoer arnav daef byan-awq nya 80 khof dzaeq-ir-euq. Arlawq, 90 khof byanlar-euq. 100 khof-aq, aqdui aqkaq lafkhoer-aq 100 khof daef byan nar-aq, khawqtser danlav nae za khov saef-a aer-eu nga. Maqkhov saef nar maqlanr manrlanr ma bif-ir nae tsawrhaq par gawf-ar laer par aer-eu nga. Teumirnae, arlawq, 100 khof daef byan ma laer noeq-eu gar nae aer-awq daef byan nar-awq par guv. Arlawq, lafbuiq-eu navmaqtser lafkhoer-aq khanrtae uqduq tanq ngae panbi panbi meuqbi meuqbi laer aer khoer-aq, nawr-aq aqcawq shir-awq maqshir maqbaw ni maqlanr manrlanr aqma bif-ir nae daef shaq-awq laer ngar aer-aq yaqkhaer yaq-a khoer-aq, uqduq tanq-anr guiqlanq bif mq-a yaqkhaer yaq-a khoer. Dawqtsuif siqnya nawr-aq sanqpaq hawr-aq gar uqduq tanq deuq-anr saef dzae jir par. Nawmaf shir baw nae ngaq-anr shir maqbaw ni maqlanr manrlanr aqma bif-ir nae bidaef yaq laer aer-eu la laer heulof aer paq-aer ghae. Heudeuq dawqtawvluf tsawrhaqzaq nae yawqhar yawqha heulof nuikhanr, tiq ghaq tirghaq nuikhanr ja shir-euq jeq taef pyeuf-a. Aerkhawf maqmaeq byav zarzir-euq keuvle ngaejawr-aq, maerbir maqjav jer, noeqshaq jeq maqjav jer. Heuzir lafkhoer aqjeq-euq keuvle mir aqduimaf ciqtanq ciqtuv le teu tiqpov nav aqduimaf myafler par-awq ghae tiq ghaq navnav myafler haw. Arlawq, guvjeq keuvle, gavjeq keuvle, khaeqjeq keuvle, khavjeq keuvle, maeq-aer suf yawqjeq nav keuvle. Arlawq, aerkhawf khoergar uq keuvle ngaejawr, arlawq, aqduimaf heujeq dawqtawvluf buq-ir jir mae. Khoergar uq keuvle ngaejawr, jawqghaer maqtsaq deuq-aq jawqghaer tsaqlar jir-aq. Aqnymr-aq heujeq tiqniq, saqnya gan pyur myaq za nga. Aqjeq mirnae yawqhar yawqha nuikhanr maqshir tsawrhaq ghawqmya jawr nga mirtsaq khoertav. Maqmuiq lof nya laer yawqha narmaer nuikhanr maqshir, yawqha maernmr nuikhanr maqshir, maernmr maerkhoer yawjur daq maeqlawv janrlawv mawf. Arlawq, narmaer yawcoeq daq narmaer yawcoeq janrcoeq mawf. Narkhawr yawkhawf daq narkhawr yawleur janrleur mawf. Saqnya gan deuq-aq pyur ghawqmya za nga. Nuikhanr maqshir ghawqmya jav nga aqduimaf heu lafkhoer lawr yawqhar yawqha. Aerkhawf Miqyaer jawrgar uq keuvle nga nar, nawr nuikhanr shir mae. Aqjeq mirnae nawq-anr mawrdo dawqtawvluf tsaqler jir-aq, yawtsur tsur-eu deuq-aq, yawjeq jeq laer tsaqler shaw. Ardzaeq jeq dzeur-eu deuq-aq, yawtsaq tsaq laer jeq sur-ar shaw. Ngaq lawr uqduq tsawrkhanr maqtsof-eu deuq-aq, uqduq tsawrkhanr tsof-ar mae gawrle keuv nar. Ngar jir uqduq tsawrkhanr maqtsof-a. Aerkhawf nya Miqyaer mirkhanq uq keuvle jawr ngaq uqduq tsawrkhanr yawqkanr nav tsof khof jir lar. Jawqghaer jir tsaqler mae. Nawq-eu jawqghaer jir tsaqler mae. Aqduimaf yawqghaq nav jawqghaer tsaqler ma. Aerkhawf nya garpaer canluf-eu iqnan mirtsaq khoertav daef daef ngae, nawr saq maqtsaev khoerkeuvni, Sanqpaq Yeqsur-anr jan zifdan ni tsuf taeq taq-eu tmq taqngae. Aqgeu ngae nan nawr tmq iqnae saqdaq nae bi luvdov-awr nae nawq nuijan tmq smq-ir nga nar, lawr, nawr garpaer garlav nae garbanq banq shaw mae. Miqyaer jawrgar maqghov dov ler nya. Yeqsur Kali-anr ghoe nae aqduimaf Miqyaer-anr jawrgar ghofler kar-eu tiqkawv lof guiqlanq shar ma. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqma. Nawq-euq kakhof jeq ngamaf-anr yawqngaef-aer bifnaeq laf-euq baqdanae, Sanqpaq Yeqsur, nawr ngamaf-anr bifnaeq-eu lafsawq pyeuf-eu mae. Ngamaf heuzir nawr kakhof naeqlaf-eu taef maqngeur. Aqkar karzir keuvni maqbyav zarzir Miqyaer nawr ngamaf-anr bifnaeq laf-euq mae. Guiqlanq ma. Iqnan-anr yaq-eu lafkhoer lafsawq heu ngamaf-anr yawshuif shuif-aer tiqpov nuima lafkhoer biza naeqlaf. Iqnan nae nar danqbae-aer nae nishawq khof shir lafkhoer anrler lafkhoer Miqyaer nawq naeq-aer caw tae-awr nawr nuima tsaq nuikhanr shir-eu lafkhoer yawdaef daef nya ni ngamaf-anr sheuqghae naeqlaf. Dawq heu Yeqsur Kali tsawrmyanr gharduq Miqyaer guiqlanq shar ma. Aqlaf kawv dui pov tae naeq sher saqlaq-anr. Miqyaer guiqlanq keuv saqlaq-anr lawr, Miqyaer dawq zur-awr nae puzaq deuq hawr-eu daqzan deuq uiqlar-euq gar ghaq bifnaeq laf-euq lawr. Khoermirnae Yeqsur Kali-anr hageuf ngae nan, nawq-euq gharduq Christmas danqbae jeq pyeuf, ngaq-euq gharduq Christmas danqbae jeq pyeuf. Khoermirnae Miqyaer-euq gaq-eu jeq nawr za-euq lof-aer, saqlaq aqdui ha-anr ghaq bifnaeq laf-eu lof-aer, gaq-eu jeq aqcawq-anr bi nyawq yawr nae laqkhaq caer-eu jeq aqcawq-anr bi keuv-ir kar-eu laer kur cawq-eu jeq pyeuf ma. Aqnymr aryamq